Leixo continua a acumular e a motalaran, onde foi ameaça das peixes sire e a atácio. Tuir observação jornalista GMN e a capital, Liliu e a Mota Comoro, lixo barak maka kumula e a Mota Laran, causa o si comunidade balung, se dau que a consciência rodi soe lixo e a nefaten. Lixo nebe acumulado e a Mota Laran, makanesan, ropa at, suratahan, no plástico nebe sai preocupação mundial, tamba foa ameaça ba espécie sira e a tasi. Tuir publicação o si National Geographic e a Tinankoto, animal tasi laran, começa sofre ona microplástico, enquanto espécie tasi hanesan ikan, sai nudar hahan esencial ba humano. Microplástico hanesan partícula menor ho medida 1,5 meter, no belehetan iha ambiente nebedei. Tuir publicação ne, iha primeiro semestre tinang ne, cientista Holanda no Reino Unido, anuncia katak sira descobre partícula plástico iha emane ising, maske dadang ne, sedau ke estudo ida comprova microplástico ne, nia afeito ba ema. Tuir daru susi UNESCO, porcento wal nulu, mai husi lisu tasi mak plástico, iha dekade ida ikus ne, humanidade produs barak liu plástico duke iha sekulu anterior. Akordu ho previsão husi UNESCO, lisu plástico iha tinan riun rua lima nulu, oceano se nakon ho lisu duke ikan, no previsão ba lisu sirane, belerahun ho duração tinan atus lima to rihung ida. Organização Nações Unidas aponta katak mundo produz lisu tonelada bilhão rua kada tinan, enquanto quase toneladas tokon atus toluresin, corresponde ba lisu plástico no Timor-Leste mos, kontribui ba lisu refere. Rohimadia, David Gonçalves, GMN.